Obo hai borok jodi kebo sai tong hwnkhe ang phano satong, bui phano satong, jesa phano MLA phano satong, MDC phano satong, CM phano satong, jesa phano satong. Oboni bagwi obo hai jodi samano bondo khaina nango. Boni bagwi 13 jona chini Tipra Mothani MLA tong bwla, baki MLA tangwi saya, obo hai khe nwng MLA bai jukti no, obo hai wng tongmani bomtwi nwng MLA dol kaisa nwng salai mankha, tar mane nwng MLA bai kunu salaijakya, muchung tei nwng saichung no hula hula wngwi sai rikya, oboni bagwi nwng sao oborok kunu sombai, obono bondo ma khainai. Oboni salo party o obono tei kunu alochona khainai ba legal action naharjaknai. Oboni bagwi chwng to Maharaj no depend khai cholio. Legal tamo khai, illegal tamo khai, sabo tamo sai tong, abo chwng Maharaj no phano yapharnai. Maharaj no nukya wngya, Maharaj joto nugwi tongo, MLA rok tongo, baki MLA bai borok consult khaikhe ba, obo hai ang ma sanai, omo hai wng tongha, baki khe tangwi saya. Oboni bagwi ang hwno, kwbangma oro MLA, MDC kebo rajniti khainai rok ang sao. Je kunu YTF wngkhe TWF thwng, jesa rajniti phano khlai di. Rajniti khaimani dophano hamjaknani bagwi simi khlai hwnwi phano rajniti khaiwi post position manwi samung khaina muchungnai borok belai ma tongo. Oboni bagwino Suraj Debbarma, Suraj Debbarma YTF ni president no direct bumung khai chamani oborok no ang kisa phano chajakya. Tangwi Suraj Debbarma tabuk sak jora, aswk bosor jora Maharaj no MLA sanmani nwng da tong? Nwng tongwi da aro Maharaj no bono MLA maya ba bono sanmani khwnai da tong ba? Mannani position samung khlai tongkhe je kubui tongnai samung khainai bono chwng chongnai. Je borok dophani bagwi samung khainai, kubui khainai, bini kunu dophano tei kaham kok awareness khlai tong hwnkhe bono wngnai ta, boni bagwi sao. Nogo achukya samung bai se ma phunuknai, je samung khainai rokno kunu motai norok ta kebeng di. Samung khainani, samung khainani sujok rwdi. Oboni bagwi ang tini koinai Tripura hani Tiprasa rok kha sibai di. Oro chwng, ang oro phaimani MLA chini Biswajit Kol oro phaimani, chwng oro MLA MDC ni phaimani ya, chwng naimani Tiprasa ni kaisa aswk siri sitini simi chini 184 jonani rajani je kaisa swnamjak, obono swbaiwi jodi a jaga Taj Hotel he khe chwng five star hotel khaikha hwnkhe, oboni bagwi ang le poriskar khe so dorkar nangkhe chwng road block khainai, nahole chwng strike da khainai, dorkar nangkhe a jagani chwng thwinani bagwi tiyar tongo. Tabukbo Ganesh Debbarma khariya, agini simi khlai phaio. Kwbangma borok chini borokno chwngno kok sao. Chwng tabuk khaiya andolon khlaimani IPFT tongphuru, oro chwng 11 din andolon khlai tongphuru, continue 11 din ek sal chapan nogo thangya. Continue bwswk bipod mankha aphuru andolon khaiphuru saimano. Chini borokno chwng phunukya, chibuk sukjakha, tamo wngkha, hor chwngwi latrine gas khawi, hor chwngwi khikrok khambaikha, abono boino chwng tamo khe buino phunukya tongo. Chini samungno chwng khogwi khaya. Kubui kok sao, chwng khogwi khaya. Tiprasano chwng khabai khukbai khayo. Oro phaltu nang nungya kok sanai chwng ma sininai. Siniwi chwng bono tamo khainai, lukurok sinai, lukurok se bichar khainai, abo ang khainani kok ya. Lukurok abono bichar khai tamo khaina abo ma sanai. Obono bagwi takhurok chwng tai barti kok sanaya, omo hai jodi tuk taking lai tongkha bondo khaidi, tabuk to chwng totally tini ni je spokesperson, state ni jeto spokesperson, borok sai rwkha, abono twino chwng tabuk tamo khlainai, chwng dorkar no YTF, TWF chini Maharaj bai kok salai, chwng tamo khlainai abo siddhanto khainai, aswkno chwng jotono hambai.